ma ei hakka isegi küsima, kus sa töötad. Kuidas sul IT-s läheb? Mitte ükski mees siin toas ei ole 5 päeva veritsend ja ellu jäänud ja... 7 päeva. Vau, wow, okei, okay, no sul on mingi kuradi katoliku päevad. Ma ei taha munn olla, aga ma pean naljakas olema. See on mu töö täna siin. Teem aplausid, kui paljud siin on vaesed. Okei, okay, ma ei usu seda statistikat. Härra, ma näen su särk on Prismast ostet. Nagu... See on okei, okay, ma olen ka vaene, ma ei nori, on ju. Aga kas keegi on kunagi olnud nii vaene, et sõidab maanteel Lux Expressil sabas lihtsalt sellepärast, et neil on wifi? Ma olen kuulnud, et Taisto teeb seda. Väike bussiliinide nali teile. Kõik on vaesed, on ju, kõigil on raske elule jäämine. Samal ajal öeldakse, tehke lapsi! Nalja teete või? Nagu mina olen laps, ma ei saa ise endagagi hakkama. Kuradi, tehke lapsi, tooge lapsi, viige lapsi. Nagu... Ei! Minu meelest lapsi on ka nagu liiga palju või tänapäeval isegi, nagu globaalselt rääkides. Lapsi on liiga palju. Ma lugesin kuskilt, et Eesti kõige lapse rohkemas peres on 19 last. Kujutage ette, 19. Kui sa oled 19 lapsi isa, vähemalt üks laps peab olema, kelles sul on natuke pohui. Saad aru, nagu üritate perega jalkat mängida, kõik lapsed tulevad tiburad aidast välja. Sest nad elavad aidas. Neil on nii palju. Nagu farmi loomad. Isa loeb kõik lapsed üle nagu. Kurat, Timo, pärast on jälle paaritu arv. No. Igakord see kuradi, Timo. Ja tuleb välja, et kui Jumal õpetas inimestele kondoomi kasutama, siis Kalle tuli kellelegi sisse. Paras. Nii see käib. Ma panin suht nutus asja tähele, kui ma käisin poes. Käin mõnikord poes. No müüvad kondoome ja loteriipileteid samas kohas. Nagu järjekorraletis. Teate, mille jaoks on järjekorralet? Impulsiivseteks ostudeks. Kondoom paraku on impulsiivne ost. Et kas ostad vahest ka seda oma krõpsu ja õlle kõrvale? No okei, okay, ma ei ole valmis saama isaks. Kui mõelda selle üle, kondoom on nagu loteriipilet, mille sa ostad, kui sa ei taha loosist osa võtta. Paki peal peaks kirjas olema ära kraabi. Palun ära kraabi. Lapsi võiks jah, vähem olla. Ma räägin, et neid peab tapma, ma lihtsalt ütlen, et neid võiks vähem olla. Kuigi, ei, vaipule. Lapsed on minu meelest kuidagi alla käinud, nagu ajaga. Sest et, jah, õigus, ma tean, miks on. Sest et ma kasvasin üles just enne nutitelefone. Väikelinnas Ida-Virumaal, Jõhvi, Eesti, võibolla tunni üleslaadimise ajaks Venema. Ja... Nagu ma kasvasin täpselt enne nutitelefoni üles, mis tähendab seda, et ma õppisin elus nagu tehes vigu, on ju, nagu katseeksitusmeetodil. Pliit on kuum, ära keppi oma koera, on ju, kõik need asjad, ma sain teada, siis ma tegin vigu, on ju. Aga laps tänapäeval, tal pole lootuski, ta lihtsalt googelda, et kas pliit on kuum. Jah, davai, mind appi. Mida ta õppis sellest päriselt? Mida ta päriselt õppis sellest? Nad viivad last aedadesse, on ju, sülearvuteid. Kas seda ikka on vaja? Sest ma mäletan, kui ma Jõhvis üles kasvasin, Kalevipoja last aias, meil ei olnud sülearvutit. Meil oli see poolenisti maa sisse kaevatud autorehv. Dominik, sul oli nagu... Ja siis kasvataja ütles, minge mängige. On ju, tegi suits, vaatas... Taga ei tea, kuidas see kuradi mängu asi töötab. Siis me lastena lihtsalt seisame selle rehvi ümber. Kus Joonas paneb peakad kuradi nina veriseks.
nii, aga vähemalt me tegime vigu ja me õppisime ja nüüd me teame. On ju, talverehvid, paha, enam ei kasuta talverehve. On ju, juhpis ei ole mitte sitagi teha, me oleme sellest nüüd paremad inimesed. Teate, et meil olid need nõukogude aegsed liumäed. Teate, need alguses peale roostes, kuradi täismetallis Tšernoobli, kuradi sai libise sa fucking krigised sealt alla. Mu vendja sinna jalgu pidi rippuma ja nüüd ta on homo. Aga kurat küll, me tegime vigu ja me õppisime. Ja nüüd me oleme sellest paremad inimesed. Lapsed tänapäeval, nad on igavad. Jah, ma ütlesin seda. Lapsed tänapäeval on natuke igavad. Sest et Jõhvis, nagu ma mäletan, me ikka panime kuradi metsasid põlema, on ju. Me tegime Molotovi kokteile. Kuulasime loogilisi poisse, kuradi pardid up, suled siin, suled seal, lihtsalt nagu Kert Kanter viskasime kividega parte, on ju. Kõik oli üli lõbus. Aga nüüd, kui ma vaatan lapsi kaugusest binoklitega, kõik, mis ma näen, on lihtsalt vegaanid tasakaalu liikuritel, kuradi. Matemaatika on nii solvav. Mul on allergiat. Aga see ei ole kunagi laste süü. See ei ole kunagi laste süü. Mina süüdistan selles meie muusikuid. Sest et mis mõttes meie muusikud käituvad nagu tublid kristlased, ühiskonna eeskujud ja meie poliitikud käituvad nagu rockstarid peaksid. On ju, sest mida teevad meie muusikad? Kuradi Taukar, septembris ei joo, Tanel kutsub tagasi kooli. Reket kirjutab kuradi turvavöö kohta luuletuse. Tee peal on ohus sinu elu, kui sõidad lagna teel madal pemm taga vedu. Mida? Stiig teeb palverännaku. Ta tegi enne hero. Samal ajal Malaisias. Taavi Rõivas surub naise külmkappide vahele päev enne valimisi ja saab rekord häälte saagi. See on fucking rockstar. Muideks teate, miks Taavi selle naise külmkappidele vahele surus, sest see on ainus koht, kus Taavi on hot. Ha? Jaak Madison kopeeris Tallinki võtmekaardi, et aastaid hiljem naise ahistada. Fucking rockstar, no. Lihtsalt nagu... Nad võiks mingi eelnõu läbi lasta, et ainult nägused inimesed tohivad ahistada. On ju, sest et Elin, kujuta ette, et Tanel Padar surub sind külmkappide vahele. Kas oleksid nagu, ei Tanel, ei, või kas oleksid veits nagu, ei Tanel, ei, ma olen Dominikule truu, on ju. Okei, kujuta ette, et Koit Toome kopeerib su koduvõtme. Kas oleksid nii pahane? On ju, kas sa kutsuksid politsei või kas sa paluksid tal politsei mundri selga panna? Me ei tea, me keegi ei tea, on ju. Point on see, et ahistada oleks ainult nägusad inimesed, sest siis ei ole ju ahistamine. See on issa niimoodi nii sihikindel ja armas nagu. Ta oleks kole siis nagu pokris sekundiga, on ju. Igor Mang ei olnud väga ilus mees. Ei olnud. Mind, et see on meie see tüüp või? Mind selle Mangi teemal tõesti üllatab see, et on päriselt nii palju inimesi, kes ei usu ühtegi naist. Nagu räägivad, et ahah, 30 aastat tagasi nagu oli mõnus, jah, et siis ei rääkinud kellelegi. Kuidas sa seletad meediale, et siin katsus kuradi samal habe? Nagu... Kuidas sa teed selle telefoni kuna, et plus vägistamine siis oli vist tehniliselt legaalne. Ma ei tea, need olid vanad ajad, on ju. Okei, siin on analoogne olukord, on ju. Kujuta ette, et sa tuled öösel töölt koju ja sa oled rämeväsind, on ju. Jalad on läbi, teed ukse lahti. Mida sa näed esimese asjana oma elutaas? Ivo Linna kuseb sulle akvaariumisse. Ja sina vaatad Ivol otsa, Ivo vaatab sul otsa. Ja sa tead, et keegi usuks sind. Ja sama asja teab ka Ivo. Isegi su kuldkala, kelle peale kustaks, ei usuks sind. Sina ei usu sind.
nii et sa lihtsalt vaatad Ivo Linnale otsa nagu soolasammas, kuni ta oma püksilukku üles tõmbab, ronib aknast välja kuhugi öölaulupeole. On ju, sa ei seletaks seda isegi oma lastele. Lapsed on nagu, hea kuule, ta peatas Lasnamäe, nagu ma ei usu siin. Kuidas sa seletad, et kuradi sa said Hagridilt näppu nagu? Teate, kes oli päriselt see ahistaja siin terves loos? Mihkel Kärmas. Mihkel Kärmas selle jaoks, et leida tõde, viis läbi mitte üks, mitte kaks, kolm ajakirjandusliku eksperimenti. Mis tähendab, et Kärmas hea ajakirjanikuna saatis mitte üks, mitte kaks, kolm kuradi naist mangi koopasse, teades, et tõenäoliselt. On ju, mis tunne, kahest piisab, on ju. Mõelge, mis tunne on olla see kolmas naine. Toimetuse koosolekul on ju pohmas, siis tuleb Kärmas juurde ma kuradi salliga. Tere Sirje, minu nimi on Mihkel Kärmas. Ma saadan su mangi korterisse. Ma olen üpris veendunud, et ma tean, mis juhtub. Aga ma tahan olla veel kindlam. Ma teen oma kodutöö ära. Minu nimi on Mihkel Kärmas. See on pealtnägija. Sirje on fucking suvepraktika. Nagu, iga suvepraktika saab kelleltki näppu. See on ebareaalne. Mis tunnen saada mangi poolt ahistatud. See on kohutav. Vana inimeste hingeõhk on ikka jõhker. Ma õppisin seda väga noorena ja väga karmilt. Mäletan, mu ema pani mind lapsena polikliinikumis, mina olin laps, mitte mu ema. Iga, ta pani mu polikliinikumis istuma kahe vanamuti vahele. On ju, need vanamutid, nad ei tunnud ühteist. Neil olid erinevate toidupoodide kilekotid. On ju, Maxima vanurid ei suhtle Selveri vanuritega. See on tuntud fakt, nad on sõjajalal. Mis tõttu ma olin väga šokis, kui just tol päeval otsustasid nad rahu teha. Lihtsalt räägivad, ta etas točka ja Putin maja niga. Siis ma lihtsalt istun turm tules. On ju, ma ei olnud, see oli esimene kord elus, kui ma pilve jäin. On just vana inimestel, on pohui. Vana inimest, ma ei ole mitte kunagi kuulnud vana inimest ettevaatlikult peeretamas. Mitte kunagi. Kuradi toidupoes on ju, nad nagu laseab minna. Kuradi milvi on ju, teda on neli korda küüditatud. Tal on nagu suva lihtsalt tooted kukuvad riiulitelt. On ju mingi väike laps lõpetab järsku nutmise. Mingi teine laps alustab nutmist. Vana inimestel on suva. Aga kui ma tol hetkel polikliinikumis nende vanamutide vahel istusin, ma tahan olla ükspäev see tüüp, kes nagu, kui ma näen, et midagi on toimumas, et mul on see kodaniku julgus püsti tõusta ja öelda näiteks, et hei sina seal, ära viska prügi maha. See on Eesti Vabariik, mitte prügikast, sa ei ole Rakveres. Ma tahaksin olla see tüüp, aga ma alati vean ennast alt selles mõttes. Ma olin ühes loengus, 4-tunnine loeng ja ma terve aeg ei õpi mitte midagi, sest et mu taga oli üks nohuga tüüp ja 4 tundi ta lihtsalt luristas minna iga kuradi 5 sekundi tagant lihtsalt. Lihtsalt rõvedad hääled terve aeg, on ju. Ja ma nagu enda peas terve aeg 4 tundi fantaseerisin, et ma tõusen püsti ja ütlen, hei sina seal, nuuska ma nina ära. Mitte keegi ei taha kuulda sinu luristamist, sa ei ole Rakveres. On ju, aga lõpuks ma lihtsalt nagu, ei ole mitte midagi. Ja kõige naljakum on see, et see luristav tüüp, ta viskas ma autoga koju. See oli alandav, on ju. Sest mul endal, mul ei ole juhilube. Ma tegin sõidueksamit 10 korda. Mitte sellepärast, et mul esimene kord hullult meeldis. Ja ma tahtsin veel 9 korda teha. Vaid sellepärast, et noh, ma olen maun autojuht. Kui teate, mis mina süüdistan eksaminaatorit, siis mis mõttes ta annab mulle juhiseid kuradi mõistatustena? Parem käsi, vasak käsi, pööra kuni ära väsi. Kuu poole?
ringtee ees , ära mine pingesse , mees . ma olen väga pinges . ma tahan su pabereid näha . see ei ole enam okei . ma ei ole sellega nõus . selle lonksu me monteerime välja . olge mega rahulikud . aga mõtlesingi nüüd rääkida teile natuke kontseptsioonist . miks selle show nimi on kohatu ? Nimelt , see ei ole see , et teil ei ole nagu istekohti . Teil on istekohad , onju . ma panin kohatu selle asja nimeks , sest et see kõik läheb tagasi kuskil 4 aastat tagasi , kui mulle selline koomik nagu Sander Õigus ütles midagi , ühe sellise kuulsa lause . ta ütles , Dan , sa ei meeldi mitte kellelegi . siis ma mõtlesin , et see ei ole tõsi . kuni aastaid hiljem mul oli vaja ühte enda show'd promoda ja ma saatsin klipi , kus ma tegin minu meelest ülinaljaka nalja . ja see nali läks umbes nii , et kas keegi teist mäletab seda Paide lasteaiakasvatajat , kes sai kinga selle eest , et ta teipis autistlikul lapsel suu kinni ? mäletage , ja just , minu meelest nagu me oleme natuke kärmed seda naist vallandama . sest kui aus olla , me ei tea , mida see autistlik laps oma suust välja ajas . onju , siis me oletame , et ta rääkis rongidest , mis on täiesti võimalik . aga kujutage ette , ongi lasteaed on ju lõunauinak , lapsed üritavad magada , väga mõjutatud lapsed kusjuures . ja siis kuskilt nurgast 40 minutit mingi väike Timofei vatrab lihtsalt juudid ahju , juudid ahju , juudid ahju , juudid ahju . muidugi teibi tal suu kinni , hull oled või ? mis sa jääd ootama , nädal hiljem tulevad murelikud vanemad küsima , et kuule , väike Toivo paneb EKRE plakateid üles . mis kuradi Mein Kampfi te õpetate seal mesimummu rühmas ? väike Aliina tahtis sibulad välja saata , ta on ise ka venelane . mida kuradit ? muidugi teibi tal suu kinni . kuigi ma ei tea , see suu kinni teipimine , see on ikka päris ekstreemne asi , mida teha . ma arvan , et see laps pidi olema ikka korralik nagu õel geenius nagu Hannibal Lecter , et ta suutis isegi täiskasvanud pedagoogile pähe ronida . siis paneme korraks selle Paide lasteaiakasvataja kontsadesse . Sa oled lasteaiakasvataja Paides . Sa oled Küpsetuslaada Liidu juhatuse liige . Sinu kuradi , kõik need lapsed , pooled need lapsed on ju sinu seest tulnud . ja sa lihtsalt said nagu lapsed magama , on ju , hetk minule . lihtsalt kuradi istub oma laua taga , vaatab . no mingite pajakinnaste kataloogi või mida iganes , on ju . lihtsalt teeb ringi ümber , hui ostab ka kunagi , lihtsalt . noh , täpilised pajakindad . nagu mu lapse leetrid , mida ma kõrvanõgastega ravin , sest et internet ütles , on ju . ja siis järsku hakkab kuskilt toanurgast üks väike autistlik Hannibal Lecter oma peast vatrama fakte , mida sa ei taha kuulda , aga sa ei saa neile vastu vaielda . on ju kuradi jõuluvana ei ole olemas . abielud ei jää kestma . eestlased sõdisid natside poolel . ja päev-päevalt sinu Paide suhkrumammi eksistents hakkab pudenema nagu Rimi leht taigen kuivatis . on ju , sa hakkad joobes peaga tööle tulema , üritad ikka lastega edasi suhelda . väike Mari , sa vikerkaar või ? kus vihm on ? on ju , aga väike autistlik Hannibal Lecter paneb ikka edasi , nagu me kõik oleme pankatorjad . Jüri Öö ülestõus oli naeruväärne sündmus . eestlased ei leiutanud üksinda Skype'i . ja siis inimestele ei meeldinud üldse see nali . ja ma ei saanud aru , miks . see on ju perfektne . nalja sihtmärk on puudega laps . see oli nagu minu loogika , et nagu miks nad , see on nagu naljakas . haigelt palju šovinismi on ju , esimesed pool naljast on puhas seksism lihtsalt . ja miks ma inimestele ei meeldi , mida kuradi . okei , ma lähen järjest nagu räigemaks teie jaoks . kuidas levitavad lesbid HIV-d ? Nad teevad päevade ajal kääre . Lörts , lörts . see on see koht tavaliselt , kus show sureb täielikult ära . nii et kui kõik läheb kohe vaitseks , see ei ole midagi ebanormaalset , see on osa show'st . nii ta umbes käibki . aga ometigi noh ,
ja siis ma sain aru nagu pärast neid nalju , et ma vist natuke olen nagu sotsiopaat . nagu mu süda ei ole sotsiopaat , aga mu suu on . on ju , ja sellepärast on asja nimi kohatu . ja ma olen lootnud , et äkki nagu keegi mingi hetk nagu märkab mind , annab mulle võimaluse . ja üks päev juhtuski midagi , ma läksin avatud mikrofoni üritusele ja trepikojast tuli mulle vastu selline koomik nagu Tauri . Räme piece of shit ja Tauri ütles mulle . Daniel , kuule , Mart Sander on täna siin . Mart Sander tahab sinuga rääkida . ma nagu ja , hui on ka , onju , jää vait , onju . liigun trepist üles , keda ma näen baari lõpus , motherfucking Mart Sander oma vesti ja lihastega  ma läksin kohe ämpida , siis issand jumal , ta tahab minuga rääkida , kõnnin nagu trepist alla , panen suitsu ette , helistan oma naisele , noh nüüd mu eks on ju . ja ütlen , et Inga , sa ei suuda uskuda , mis juhtus , Mart Sander on siin , ta tahab minuga rääkida , mu naine on kohe nagu rahune maha tänanud , ta tahab sind keppida . ma nagu , sa ei tea seda . natuke usku mu komöödiavõimetesse , ta nagu , jaa , aga ära tule virisema , kui su persauk valutab pärast . ta ütles täpselt nii . ja siis ma olingi , okei , lähen üles , teen kaks rummi koolet, noh vetsus omaette , harjutan Mart Sanderiga kohtume , kes nagu , et tere Mart , ka mina , mulle meeldivad homod . ja siis ma lähen Mart Sanderi juurde ja ütlen talle , et tere Mart , te tahtsite minuga rääkida . Mart võtab , enne kui ta midagi isegi ütleb mulle , ta võtab mult käest kinni . vaatab mulle sügavale silma , ma sügavalt korkis silmadega . millest rääkida ? täiesti , mul on tunne , nagu ma vaatan Ivo Linnat akvaariumisse , kus nagu . ma ei teadnud , mida teha tolles hetkes , ma lihtsalt pöörasin ümber , kõndisin trepist alla . Tauri tuleb mulle vastu , küsib , noh , mis Mart Sander rääkis . ma ütlen , ma arvan , Mart Sander tahab minuga keppida . siis Tauri , ma ütlesin täna igale koomikule , et Mart Sander tahab minuga temaga rääkida . nii et mõelge , kui veider päev on Mart Sanderil  onju , sa tuled just naerma , onju , üritad end nautida natuke ja siis ükshaaval ajavad sulle ligi seksikad koomikud ja mina . kõik on lihtsalt segadusse ajav . kõik segadusse ajavad ajad on ka . ma ei taha muidugi noh , kõlada nagu noh , mingi homofoob või noh . mul oli ise nagu üks väga imelik olukord  oli uusaasta õhtu , olin Tartus mingis rahvamassi keskel . järsku kuulen , keegi mu selja tagant karjub , oh pederast . ja mind nagu ei häirinud otseselt see , et keegi karjus pederast , mind häiris see , et ma reageerisin sellele nagu . ja kas keegi otsis pederasti ? Teid on nii palju , aga õhtu on noor . on ju , ma ei taha kõlada , mul on , on ju , mu vend on homo  nagu heas mõttes . ta on ühtlasi ka , ma veel kohe , ma ütlesin seda , et see naine istus nagu niimoodi ja kui ma ütlesin , mu vend on homo , siis ta tegi niimoodi . mingi imeliku refleksina nagu , mu vend , homo nagu, . ei , homo . aga okei , mul on mees mul on mees . ma räägin teile , kuidas mu vend Narniast lahkus , sest et see on väga õpetlik lugu minu meelest . mäletan seda nagu see oli eile . 22. august 2014 , kui kedagi huvitab , mis see august . olime rannas , ehitasime liivalosse , suitsetasime noh tubakat . järsku , ma ei mäleta , kuidas me täpselt sinna metsa jõudsime , sest et ma olin rohkem kivis kui kuningas Arturi mõõk . ma olin rohkem mälus kui korrutustabel . ma olin rohkem kivis kui stripper Saudi Araabias . sest nad tapavad naisi . ma mäletan täpselt , kuidas mu vend kapist välja tuli  väga-väga suvalise kahe lause vahel , nagu tegi väikse nagu võileiva , vaat kus on sai , ma olen gei , veel üks sai .
on ju , räägib mulle , jaa , mul on kuradi ka eksam teha , siis on baka käes ja ma olen gei ja kui ma saaks oma korteri ka , see oleks , ma olen nagu wow, tagurda natukene , on ju . sa oled päriselt homo . ja siis mu vend on nagu , jaa , mu sertifikaat on siinsamas . see on Varro Vooglai allkiri ja kõik , kõik olemas . ma olen nagu , vau , sa oledki gei . ja ärge saage minust valesti aru , mind , mul absoluutselt ei huvita , mida kaks nõusoleku andnud täiskasvanud teevad magamistoas minu vennaga . üldse ei huvita , onju . aga mind hämmastab see , kui paljud inimesed siiralt usuvad , et seksuaalne orientatsioon on nakkav . ja ma võin elusa näitena öelda , et see ei ole tõsi . onju , sest et ma olen oma vennaga üles kasvanud . me oleme korduvalt samast pudelist joonud . ta on ikka homo , nii et ma ei tea , ma ei nakatanud teda . äkki see ei ole siis nakkav ? vanematele tuli see uudis šokina , onju , nagu välk või Tildo selgest taevast , no see oli nagu otsaette nagu wow. . mitte nagu halvas mõttes , aga see on ikkagi nagu noh , see on ikkagi uudis . vaata , sest ma ei ole otseselt väga liberaalsest perest . onju , mul ei ole nagu nii liberaalne pere , et issand jumal , me oleme nii liberaalsed . meil ei ole isegi uksi vaja , meil lihtsalt ripuvad need pärlniidikesed , onju , ja me lihtsalt hõrjume sealt läbi nagu universumi , et aa poeg , ma näen , et sa onaneerid , see on okei , me oleme kõik seksuaalsed olevused . ei , meil oli tamme uks ketiga . onju , me olime konservatiivne perekond . see oli õigustatud reaktsioon . Läks õlle ümber ka või ? oli tühi või ? noh , väga hea , mõnikord alkoholism aitab . muidu põrand kleepuks , aga nüüd ainult su neerud said viga . sest et sa jood toru siili , ma ei tea . see on ülikõva . aga jah , mu isa , ta on nagu , tema on nagu natuke konservatiivsema maailmavaatega inimene . onju , ja ma mäletan , lapsena , kui ma olin mingi 10-aastane , ma mängisin üks päev RuneScape'i , tead sellist mängu nagu RuneScape , oma toas lihtsalt mängin , järsku paps teeb ukse lahti , vaatab mind surm tõsise näoga otsa , ütles poiss , pane mäng kinni . ma ei hakka teile ütlema , millega mu paps teenis elatist 90-ndate Ida-Virumaal . ütleme nii , et tal oli oma prügiveofirma . ja ta on ühes kõrvas kurt , sest et ta tulistas siseruumides automaati  aga mine pekki , kui kiiresti prügi liikus . nagu tänavad olid puhtad . aga siis mu paps vaatab mulle , ma ei hakanud nagu oma papsile ütlema , et tehniliselt Vildis ei saa välja logida . sest et nagu tal oli midagi öelda mulle , paneme nagu mängu kinni . siis paps vaatab mulle otsa , ütleb surm tüsise pilguga , et poiss , kui ma kunagi tean , et sa teed narkootikume , sa oled kõigest ilmas . Pumm , uks kinni . ma nagu lapsena , vau , mis asjad on narkootikumid , hakkame guugeldama . ja siis aastaid hiljem ma hakkasin ohtralt kanepit tegema . samal ajal nagu lihtsalt peites seda nagu mingi sarimõrvar on ju , nagu Dexter kuskil kanalisatsiooni šahtis hoidsin oma kuradi piipu ja asju . ja nagu möödusid aasta-aastas , mõtlesin , issand jumal , kui ma jäängi vahele , vaata , mida tähendab kõigest ilma , vaata  ja siis aastaid-aastaid hiljem juhtus selline nädal meil . see oli pere jaoks stressirohke nädal , sellepärast et ühe nädala sees meil suri kaks vanaema ära . Nad ei leppinud seda nagu omavahel kokku . lihtsalt on ju juhtus nii . ja samal päeval me pidime oma vanast majast välja kolima ja leidma uue maja . nii et see oli stressirohke nädal on ju ja paps oli hullult stressis ja värki  ja ma tahtsin nagu talle pakkuda , noh , et kuule , et ma ei tea , tee joogat või mis iganes sind aitab ja siis mu paps vaatab mulle otsa , et kuradi , sul on jah kerge rääkida , teed seal oma kanepit ja mulle ei annagi . siis ma arvasin , et mu elu saab läbi seal . siis ma läksin üles , võtsin oma selle parima kanepi , mul oli üks kanep , aga see oli mu parim . läksin papsiga peale , onju , lähen alla  ja siis seletan isale , et ise sa oskad kasutada seda , lihtsalt anna siia , onju . ta suitsetas kõik ära , mis mul oli . nagu ma tegin temast
veerand nii palju , kui tema tegi . Me istusime malelaua taga . ja ma vaatasin lihtsalt nagu malelauda , et kas see on oda või ettur . kas see on kabe või male . ja siis mu isa vaatab mulle otsa sellise noriva pilguga , ütleb , et kas ma peaksin midagi tundma või . siis lähme kööki , võtame vett . ma ütlen , paps , sa tahad nagu võtta endale ka vett , vaata , see tuleb kohe jano , mu paps on nagu , ma olen mees . mis kuradi vesi on ju , lähme tagasi kabinetti . esimese asjana mu isa joob kõik mu vee ära . nii et selline väike naljakas seik minu elust . mul oli ka vanaisa kunagi . ja mäletan , tema viimane soov suri voodil oli , et me viskaksime tema jäänused ema jõkke . tuli välja , see on ebaseaduslik . inimesed kippusid teda leidma . vähemalt me nagu õppisime , järgmine kord , oota kuni jää ära sulab . samas esimene vanaisa ongi nagu peaproov järgmise jaoks , aga me käitusime õigesti , kui me juba mu pere ette võtsime . Mul on ka väike õde , ta on mingi 11, 12, 13, 14, ma ei tea täpselt . aga ma üritan nagu temaga läbi saada ja värki , aga see on kohati raske , sest et me oleme nagu , meil on erinevad vanused , on ju , erinevad noh , lihtsalt pead . ja meil ei ole nagu nii palju ühist . on ju , ma toon näite , ma olin , pluss ta manipuleerib minuga mõnikord , vaata . ma olin kunagi oma toas lihtsalt niisama , vaatasin juurviljade pilte , mida iganes , on ju . järsku mu õde tuleb tuppa lauamängkaenal ja ta ütleb , venna , kas sa tahad lauamängu mängida ? ja ma olin ilgelt väsinud koolist , aga samas ma olen ta vend , seega ma ütlesin ei . ja siin on see , mis juhtus järgmisena . ta jooksis oma kuradi ema juurde , kes juhtumisi on ka minu ema . ütles , emme , Daniel lõi mind näkku . ja mul ei olnud aimugi , et minu oma väike õde suudab tulevikku ennustada . tõesti võttis šokina . kuidas su nimi oli ? jah . Eke . peaaegu nagu see erakond . ainult rahvas on puudu . seal lihtsalt Eesti Konservatiivne Erakond . kahe K-ga . see on Eesti Konservatiivne Keskerakond  mis on kusjuures reaalne asi praegu . nii et aplaus Ekele , ma ei tea . ootad kaitseväge ? ei , üldse mitte . ja sa ootad seda IT-patsi , vaata . kui su pats kasvab piisavalt pikaks , siis isa annab sulle suguvõsa arvuti . ma näen seda ette lihtsalt , teil on rituaal , on ju , Mountain Dew pudelid igal , nagu noh , on ju , küünlad . täisrituaal , on ju . lihtsalt mingid animeposterid igal pool . aga sa saad oma papsilt , ma ei tea , stabiilse töökoha või midagi sellist . ma ei oota ka kaitseväge mees . mul on arstliku komisjonile paar nädalat . mis tähendab , et mul on jah , umbes 2 nädalat , et ennast vigastada . vähemalt ma tulin õigesse linnaossa selle jaoks , Telliskivi . saab tasuta nuga . on ju , okei , see ei ole enam see Telliskivi , võib-olla supilinnas saaks . aga ma mõtlesin , et parim aeg , et oma naist rasestada , on vahetult enne ajateenistust . sest et see on 9 kuud . on ju , ütled naisele , kallis , ma tean , et sul on kohe väga raske , aga Isamaa kutsub . on ju , lähed Kasarmusse , kuradi 9 kuud mängite kaarte poistega . tuled tagasi oma lapse juurde , vaatad seda verist nässakat . võtad kätte , ütled , kallis , nüüd kutsub Soome . ma ei tea , mu patriotism on nii muutuv . Kai , ma lihtsalt teen nalja . kaitsevägi on väga tähtis , tegelikult . kaitsevägi teeb sinust mehe . kaitsevägi teeb sinust mehe . Mehe , on ju , õpid käbisid sööma ja külmetama , on ju , valmistud eluks ilma naiseta .
aga isegi kõige külmemas kraavis lödisedes sind hoiab soojas see üks teadmine. Sa oled valmis. Sa oled valmis oma isamaad kaitsema. Taktikaliste tuumapead eest. Tule, sa tegid ikka sitaks kätte kõverdusi. Nagu ma päriselt kadestan inimesi, kes on nii naiivsed, et nad oma peas nagu tõsimeeli käib neil kuradi nimed marmol taflite film on ju, et kuradi emakaru võib olla suur ja võimas, aga suitsupääsuk on 100 korda vapram. Venemaal on 1400 taktikalist tuumapead. Meil on Margus Vint püssiga. Kuradi Margus mäletama treeningut. Isama ilu hoieldes. Siis Margus saab täpselt piida. Aga see ei tee sitagi, sest et see on tuuma... Okay. Midagi sellist. Ma leidsin endale ühe kangelase hiljuti. Ma ei võiks öelda, et ta on sõjakangelane. Ta nimi on Roman. Toimetus muutis ta nime ära. Ma oletan, et mitte rahvuse. See oleks suht imenik, kui tüübi nimi on Kristjan, aga artiklis on kirjas Timofei, nagu milleks. Aga Roman sai kaitsevest ära pärast 3 kuud seal olemist. Selle pärast ta ei rääkinud ühtegi valet, ta ei võltsinud ühtegi vigastust. Roman sai kaitsevest ära ühe võlusõnaga ja see sõna oli niet. Roman, 20 kätte kõverdust, niet. Roman, lähme metsa, nii et. Roman, what's up, parem, what's up, nii et, mother, nii et. Kui 3 kuud ilem, Roman sai kaitsevest ära, ta ei pidanud isegi trahvi maksma. See on minu kange, nagu ühe venelase kange kaelsus. Ajas. Põhjenduseks kirjutati ka, et ta madaldas inimeste moraali. Nii et ühe venelase selgroog lihtsalt ajas meie terve riigi kaitsevõime upakile. Ja see ajakirjandus küsis pärast Romanilt, et Roman, sinu sõbrad on pidanud tegema sinu pärast kätte kõverdusi. Sa oled 3 päeva kartsas olnud. Iga päev. Kas sul on midagi öelda? No ta. Okei, tegelikult seda ei olnud, aga mõel kui naljakas see oleks olnud. Tegelikult ei olnud seda. Aga väga tore on olla siin teie ees esineda eesti keeles. Nii kaua kui veel saab. Mõtlesin, eestlased on nii nagu jaburate asjade üle uhked tihti. Ma toon näite. Üks asi, mis min nagu muserdab, mille üle eestlased on üli uhked, on see, et me oleme üli uhked selle üle, kui keeruline on eesti keel. Nagu see, et mingi süsteem on nii keeruline, et keegi teine ei suuda seda ära õppida, me oleme uhked selle üle. Ma olen kuulnud päriselt inimest ütlemas, eesti keel on nii keeruline. See on maailma kõige keerulisem keel. Sellel on 14 käänet. Kujut ette, kui ma ütleksin, et minu printeril on 14 nuppu. Nagu mega raske on printida. Mitte keegi teine ka ei oska printida. See on välja suure printer, sest et ma olen uhke selle üle. Aga ma ei tundsi jalt kritiseerima, ma tahan pakkuda ka nagu lahendust. Nimelt, kuidas oleks, kui me lahutame meie 14 käändest 12 ja me jätame alles kõigest 2 käänet. Esimene kääne oleks nimetav, sest et asju on vaja nimetada, on ju viin, leil, BMW. Ja teine kääne oleks tavaitav. Ma luban teile rohkem ja tarvis, tavai viin, aru saadav. Tavai BMW, tavai leil. Tähendab, mõelge sellele, kui on üks asi, mida me oleme võitnud sajandite pikkusest venestamisest, siis see on sõna tavai. Mõelge sellele, tavai on maailma kõige universaalsem sõna Eestis. See tähendab absoluutselt kõike. Lähme sinna, ärme lähe, see seda sülita välja. Tavai tähendab kõike seda. Nagu päriselt, ma panen oma pojale nimeks tavai. Lihtsalt, et minna kui radid, tavai mine magama. Aga üli tore on olnud minu aeg siin teie ees. Ma mõtlen, et ma lõpetan ühe väikese lookesega, kus ma räägin teile oma elu madalamast hetkest. Dominik, sulle toob su elu madalam hetk meelde. Noh, peale tänase show. Ei tule, väga hea, sa oled selline
ma näen seda kuradi pühaduse paistet su taga ja siis on püha laps, ta teeb suuri tegusid pärast. Minu elu madalam hetk oli 2 minutit enne kella 10 Maximas. Teate seda aega 2 minutit enne kella 10, kui terve Eestima tuleb poodi kohale, et viimasel hetkel alkoholi osta. Olen mina siis 2 minutit enne kella 10, taga on mul 40 rivi, saabub minu kord maksta. Ja ma mäletan, minu suust väljusid kassapidajale sõnad, mis isegi kõige uhkema isa nutma ajaksid. Vabandage, kas ma ühed pakki nuudlid saaksin tagasi viia? Mul jäi 20 senti puudu. Taga ka keegi karjub, kaua te kaupletis? Ja ma olen nagu, holy fuck, palun lase mind maha või lase mul need nuudlid maha võtta. Aga see kassapidaja, tal oli hea süda. Ta vaatab mind, issand jumal, see vaene nälgiv tudeng. Tal ribid paistavad. Aga see laseme mulle need nuudlid välja teha. See kassapidaja hõikas üle terve Maxima. Vabandage! Kas keegi saaks noormeest aidata? Ta ei saa nuudleid osta. Ja saad aru, ma ei ole mitte kunagi näinud eestlasi kiiremini abivajala lappi tõttamas, kui oma enda viina pääspise nimel. Tuleb müta mu poole suur ehitusmees, uletab mulle oma välisriikides teenitud mündid, ütleb nokki nagu tihane. Ühesõnaga, minu tegude tagajärjel jäi tol päeval kaineks 40 eestlast. Mida teie olete oma eluga teinud? Aga ma olin Daniel Weinbergs ja see oli kohatu. Aitäh teile! Taifuunis ütles või tagant sundides naerata ma panen end, sest mu aju sondides segi on programmid naerata ja nuta 2000 pisaraid